kifuani, wewe uliyekaa mbali, maana tuwezi kugusa, lakini hawa walioko hapa tawagusa. Weka kwa imani, amini tu, inawezekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ninaomba Yesu sasa, achilia nguvu zako kuanzia hapa mwisho hadi kule mwisho. Sasa achilia nguvu zako Bwana, achilia uweza wako, achilia mamlaka yako. Ayarabu shata kayana, saidia huyo hapo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho za mapepo, za majini, roho zote ninaamuru sasa zianze kuondoka, zianze kuondoka, zianze kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidia yule mwingine pale, saidia yule pale. Naomba vijana wa kiume jioni, saidia pale, leta kwenye hema pale nyuma. Yakashata na babusika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka tia, toka tia. Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto. Haya, moto, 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 moto. Huyo mwingine yako robo shata, saidia pale pale nyuma, weka pale nyuma. Alafu mtu mmoja anataka kuangalia tu, recover shata, weka hapo nyuma. Alafu mchungaji ataendelea kuwalinda kwa jina la Yesu. Robo shata yaka robo sika katika jina la Yesu. Shana ondoka, nenda, nenda, achia, nenda robo shata kwa jina la Yesu. Sogea juu, saidia kwanza, saidia, peleka pale katika jina la Yesu. Leo shetani anaidika, leo anaidika katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwanamke huyo afunguliwe, asante tena. Nenda, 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 ondoka, nenda kanyuma yake hapo, yakaraba shata kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi vijana? Saidia hapa, rapa shata. Jasini, sogea hapa, sogea hapa Jasini, sogea kwangu pale, pale usogea hapa, saidia hapa, peleka pale kwanza. Wanaume wenye nguvu, Isaac sogea hapa, sogea hapa, shaka na baba kwa jina la Yesu. Pelekeni pale kwanza, ndio mtaendelea na maombi. Saidia kwanza, niache mimi niende kuomba kwa jina la Yesu. Haya, sogeza mtoto wako, wasogeze hapa kwa jina la Yesu. Yendo robo shaka yakaraba binti, sogea hapa samani shatoko raba sika. Inua mikono yako jina mbele, funika macho yako, funika macho yako, inua mkono wako na uombe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasema na kila roho iliyomfunga binti huyo ianze kuondoka. Moja, mbili, tatu, fire! Shitakarabasaka, toka njia, aondoka, vimba, vimba, vimba wende, vimba wende. Sogea na ume, peleka nani kule, peleka nani kule. Shatatata, leo shetani naibika, leo naibika, leo naenda. Fanya haraka, kimbia, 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 kimbia. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia, rinda na kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yakarababa shata, achia, achia, toka njia, toka, nenda, una mamlaka kwa jina la Yesu. Toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kijana huyo afunguliwe na roho zote zimwachie kwa jina la Yesu. Toka njia katika jina la Yesu Kristo. Shatakarabasika, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu iachie maisha yako, iachie maisha yako. Roho ya mikosi iondoke, toka njia. Yakarababa shatarababa shandarabasika yokorobobo shata, aondoka njia, ondoka, mwachie mzee, mwachie
Joshua. Mwambie Joshua, huyu mama huyu anataka mwanae aombewe. Nadhani atakuwa na shida. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka achia. Kwa jina la Yesu. Tangu leo usionewe tena. Usitishwe tena. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kila roho za juu yako